Helo, fy enw i yw Elian Rhaint. Felly, fy bwriad gyda'r cyflwyniad hwn yw i roi syniad i chi am fathemateg gymhwysol ac i dynnu sylw ar rhai o'r gwahaniaethau am mathemateg bur. I raddau helaeth, y pethau rydych chi wedi gwneud hyd yma ar lefel tygau yw mathemateg bur, ond nid dim ond pur wrth gwrs. Mewn gwirionedd, i fathemategydd pur, rydych chi'n edrych arno oherwydd ei fod yn ddiddorol neu'n brydferth neu mae'n dal eich dychymyg, tra fod mathemateg gymhwysol yn rhywbeth gallwch ei ddefnyddio. Nid yw'r gwahaniaethau hyn yn hollol wir y dyddiau hyn, gan y gellir gymhwyso llawer o'r pethau yr ydym yn meddwl amdanynt fel mathemateg bur, mewn amrywiaeth eang o sefyllfaoedd i ddatrys problemau eithaf caled. Yn y gorffennol, roedd yn arferol i wneud pur ac ystadegau neu pur a mecaneg, ac yn ystod y blynyddoedd diwethaf, yn benodol o 2017, mae pob myfyriwr safon uwch wedi gorfod gwneud rhywfaint o ystadegau am mecaneg. Sy'n dda oherwydd ei fod yn rhoi sylfaen ehangach i'ch gwybodaeth fathemategol, ond mae'n creu problemau i rai o pobl gan fod ni fyddent â ddiddordeb mewn un agwedd. Mae rhaid i chi fod yn dda ym mhob agwedd i ennill graddau da. Felly fel y soniwyd, fy mwriad yw'r rhoi syniad i chi o ba fath o bethau y gallwch chi eu cwrdd. Ni allai fynd i ddyfnder manwl ar gyfer yr agweddau hyn yn ystod y cyfnod y recordiad hwn, ond byddwch yn cwrdd nhw'n well yn y dyfodol. Felly mae gennym ni ddwy uned. Mae yna bach o diet tuag at ystadegaeth yn uned 2, tra yn uned 4 yn lefel A, mae'r dosbarthiad yn gyfartal a dim ond man yw'r tueddiad. Fel y soniwyd, os ydych chi eisiau marciau da, mae angen i chi fod yn symud ac yn cynhyrchu agweddau da. Felly beth rydw i eisiau wneud yw edrych ar rai o'r feisydd. Mae llawer o'r meysydd mewn ystadegaeth, y gwaith tebygolrwydd, y diagramau byddwch yn defnyddio yn yr ystadegaeth, diagramau amldocronos, plotio plwch y blewyn, i gyd yn bethau byddai wedi cael sylw mewn tygau. Bydd y pwnc lefel A, neu yn yr achos hwn y pwnc lefel AS, yn mynd ag ef ychydig ymhellach, oherwydd yr enghraifft byddwch chi siŵr o fod yn edrych ar allanolion os nad ydych chi wedi ei gweld o'r blaen. Byddwch chi'n gweithio ar y fath yna o agweddau fel gyda'r plot blwch y blewyn. Caiff darn o ddata ei adnabod fel allanolyn os ydyw'n 1.5 gwaith yr ymredydd yn chwartel, islaw i'r chwartel isaf neu uwchben y chwartel uchaf. A thrwy hyn bydd rhaid i chi penderfynu os mae data yn perthyn i'r poblogaeth rydych yn disgrifio. Mae llawer o'r fathemateg rydyn ni wedi wneud yn tygau, a'r gwaith tebygolrwydd rydyn ni wedi wneud ar lefel tygau yn cael ei wella yn lefel A. Nid ydym mor wahanol â hynny, neu'n fwy anodd â hynny, o gymaru tygau. Felly symudaf ymlaen i edrych ar rai pethau penodol. Os ydych chi am gymharu dau dosraniad, mae angen i chi edrych ar ble mae ei mesurau canolduedd a pha mor wasgaredig ydy'r dosraniadau. Y peth newydd yn AS yw'r cyflwyniad hwn o well mesuriad o wasgariad, a falle nodiant mwy ffurfiol. Mae'r nodiad rydw i wedi ddefnyddio, felly bach i lawr at y dalen, a'r X gyda llinell uwch ei ben, yn llaw fer ar gyfer cymryd set o werthoedd. Ac mae gennych ddau fersiwn yno ar gyfer data creu, lle mae gennych restr syml o siŵr o fod ychydig o ddarnau o ddata, a felly hyd at tua 10, neu mae gennych dosraniad aml o grŵp, a hynny sut y byddwch gyfrifo y pethau hynny. Gwnaethwch y cymedredd tygau a gwyddwch eich mesurau canolduedd yw cymryd canolrif a modd. Gwnaethwch chi hefyd ychydig o waith wasgariad mewn tygau o dan y lefel mwyaf sylfaenol o wasgariad sef amrediad. Ond wrth gwrs byddai gwerth eithafol yn effeithio ar eich ymrediad. Cymrydwch chi hwn yn bellach a phlotio blwch a blewyn a diagramau amldocronos i ymrediad yn chwartel, a dyna lle byddwch yn anybyddu 25% uchaf a 25% isaf, fel eich bod ond yn edrych ar wasgariad y 50% yn y canol. Beth mwyn nhw nawr yw rhywbeth o'r enw o gwyliau safonol. Byddwch chi'n clywed y geiriau amrywiant ar gwyliau safonol. Byddwch yn gweld mae yna fater nodiadol yma gan fod rai pobl yn ddefnyddio llythyren bach sigma, lle dyma'r sigma bach,
ond mae'n well gan eraill defnyddio y llythyren bach S ar gyfer y gwirydd safonol, a dylai defnyddio'r sigma ar gyfer yr amcangyfrif di-duedd, sef ble mae'n cael ei rhannu gan n-1. Mae hynny'n wir yn mynd i mewn i beth eraill. Yn digon syml, amrywiad yw S wedi esgorio neu sigma wedi esgorio, ac mae'n fesur o wasgariad. Ond y lleiaf yw eich gwirydd safonol neu'r lleiaf yw eich amrywiad, y mwyaf cyson yw y data. Felly peidiwch â becso llawer am y nodiant, mae'n hawdd eu cyfrifo. Os ydw i'n ei wneud gyda'r rhai rhifau syml, felly os ydw i'n ystyried y rhifau 1, 3, 5, 7 a 9, fel enghraifft, mae bydd yn amlwg yn yr achos penodol hwn bod fy nghanolrif a fy nghymydr yr un peth. Felly gallaf weld oherwydd fy modd wedi cyfflo defnyddio rhifau sydd wedi gwasgaru'n gyfartal, bydd fy x bar yn 1, adio 3, adio 5, adio 7, adio 9, i gyd wedi rhannu â 5. A felly mae 1 adio 3 adio 5 yn rhoi 9, mae 9 adio 7 adio 9 yn rhoi 25, felly yna mae gen i 25 dros 5 sy'n rhoi 5. Felly fel y dwedas, mae fy nghanolrif a fy nghymydr yn yr un lle. Nid oes gennym fodd yn yr achos penodol hwn oherwydd dim ond unwaith mae y data yn digwydd. Nawr, os ydych am gyfrifo fy ngwyrydd safonol, a byddem yn defnyddio sigma gan mae dyna beth defnyddio cybac ar gyfer hyn, mae angen i mi wybod swm yr x's wedi esgorio, wedi rhannu ar nifer sydd gen i, sef n, a wedyn minus fy nghymydr wedi esgorio. Felly, er mwyn gwneud hynny, mae angen i fi wybod beth yw swm o sgoriau. Felly, swm o'r x's wedi esgorio, felly 1 wedi esgorio, adio 3 wedi esgorio, adio 5 wedi esgorio, adio 7 wedi esgorio, adio 9 wedi esgorio. A fydd hyn yn rhoi fi 1 adio 9, adio 25, adio 49, adio 81, sef 185. Felly, bydde fy ngwyrydd safonol yn 185 wedi rannu â 5. Minus fy nghymydr wedi esgorio, a ddigwyddodd ei fod yn 5 hefyd yn yr achos hwn. Mae hyn wedyn yn rhoi fi 33 minus 25 o fewn yr ailystradd, sef ailystradd o 8. Fel mathemategwyr, ydyn yn gwybod y gallwn ni ddefnyddio cyrranedd ar gyfer darganfod ailystradd 8. Ond ar sail bod hwn yr un peth â ailystradd 4 llosgiad 2, sy'n rhoi wedyn i ni 2 llosgiad ailystradd 2, felly dyna wedyn mesur o fy ngwasgariad. Pe bawn ni'n cynyddu'r gwasgariad, os bydd gen i nhw'n 3 ar wahân, bydde gen i wiriau safonol mwy. Mae yna resymu dros hynny, ond ni fyddwn yn treulio gormod amser yn edrych arno. Mae'n fesur y ba mor wasgaredig yw'r pethau'r canol. Ac os edrychaf ar y fath hynny o agweddau, gallwch weld bod 1 yn 4 yn is na'r 5, mae 3 yn 2 yn is, mae 7 yn 2 uwchben a mae 9 yn 4 uwchben. A bydd y swm o hwnna'n rhoi fi dim byd oherwydd mae swm o fy ngwasgaradwr cymydr sydd, os ydych chi'n meddwl amdano fe, yn x tynnu i ffwrdd x bar. A bydd hynna wedyn yn -4, -2, 0, 2 a 4. Wel, bydd y swm o hynny, a cofiwch, mae swm o ni'n dynodi gan y prif lythyren sigma, bydd y swm wedyn yn 0. Ydyn ni wedi esgorio pethau neu iddyn nhw weithio'n well, dyna un ffordd o wneud e. Os gnaf x minus x bar i gyd wedi esgorio, a swmio if, byddaf yn cael 40 am gan fod 16 adio 4 adio 0 adio 4 adio 16, yn rhoi fi 40. A mae hwn, wrth gwrs, yn dosoniad cymysur neis, ond mae hynny oherwydd y niferoedd a dywysais. Felly sigma wedi esgorio, sef amrywiant, yn mynd i fod yn swm y dosoniadau o'r cymydr wedi esgorio i gyd wedi rhannu ar gyfer taled ar 5 sydd gen i. Felly sydd yna'r yn rhoi fi, dyna'r fformula fyna, bydd nhw wedi dweud. A bydd hwn yn rhoi fi 40 dros 5, sy'n rhoi 8 i mi. A felly rwy'n nôl at hyn eto, lle mae angen ailystradd 8 arnaf. A felly mae gen i ein 2 ailystradd 2 eto. Felly dyna beth ydyn y gyfrifo yna, dyna beth ydyn mwy neu lai'n gwneud. Ond yr achos penodol hwn, nid wedi mynd i mewn iddo ar gyfer dosraniadau amlder, ond mae rhan fwyaf ohonom yn defnyddio ffurfiau table ac mae cyfraniaeth yn dda iawn am wneud hyn. Mae diagram y fen yn newydd. Rwyf wedi cynnwys ar y gwaelod o hwn ddolen i ap GeoGebra gan fod y diagramau hyn yn dod o'r ap penodol hwnnw.
a mae rhaid i chi glicio ar adrannau i wneud iddo ymddwyn mewn ffyrdd penodol. Gall diagram y fen fod â 2, 3, 4 adran. Dylen bob amser fod â set gynhwysol, a mae hynny'n fel arfer yn cael ei fynegu gan y tri ar ydych yn gallu gweld. A fel arfer caiff ei anodi gan ei bedol, wel, yn Saesneg o leia. Yn eithaf aml hefyd, gelwyd y setiad ydych chi'n edrych ar yn A's a B's, neu llythrennau sy'n gyfateb gyda beth yw setiau yma. Felly enghraifft, pe byddem yn edrych ar bobl sy'n astudio mathemateg a phobl sy'n astudio daearyddiaeth, byddem yn defnyddio'r llythrennau M a D. Mae yna 5 nodiannau newydd i ddysgu. Y diagram yma yw yr uniad o A B. Felly popeth sydd yn A wedi gysylltu â phopeth sydd yn B, ond nid yw'n cynnwys y pethau sydd tu allan i A a B. Un arall sy'n digwydd yn aml yw crostoriad, felly A crostoriad B, sef y pethau hynny yn unig sydd yn y ddau o A a B. Mae'r nodiau cyflenwad hefyd yn dod lan, felly hwn yw'r yr A collnod ar y top. Felly'r enghraifft, y cyflenwad o A yw'r hyn sydd ddim mewn A. A hwn fan hyn wedyn yw B crostoriad cyflenwad o A, ond yna y cyflenwad o hyn i gyd, mae hwn yn gyfateb i'r diagram sydd islaw i fe. Felly cewch feddwl am fe, yr unig darn a bydd heb cael ei gysgodi yn y ran yna yw beth fi eisiau. Oherwydd B crostoriad cyflenwad o A yw'r crostoriad o bopeth nad yw yn A, ond yn B. Mae hyn yn rhoi siap cilgant hwnnw i mi yn B. Felly dylswch hwn fod yn wyrdd yn lle. Ond oherwydd rwyf am gael y cyflenwad o hwnna, rwyf am gael popeth sydd ddim y ran cilgant, felly beth sydd gen i yw y gwyrdd fel ni'n gweld yn y diagram. Gellir ei anodi mewn ffordd ychydig yn wahanol, gallwch edrych arno mewn ffordd bach yn wahanol. Y fath yma fan hyn, felly y tri math, felly yn y cornel gwylod ar y dde, yw y gwestiynau mwyaf cyffredin y byddwch chi'n cwrdd â mewn mathemateg AS. Ac o'r hyn sydd gen i, fe welwch mae'r cysgod yw'r crostoriad rhwng y tri ranbarth sy'n golygu A crostoriad B crostoriad C. Nawr, mae yna gwestiwn byddwch ei ystyried, sef pa un ydych chi am roi'r cronfachau o gwmpas. Er enghraifft, A crostoriad B wedi ei crostoriad C, yr un peth â A yn crostoriad B, ond wedi ei crostori A C. Bydd angen i chi feddwl am hynny. Nid yw'n anarferol gyda chwestiynau fel hyn i gael rifau mewn rhai adrannau, ac nid mewn eraill, a wedyn gofio gweithio allan tebygrwyddau cysylltiedig. Felly, bydd angen i chi wybod faint o bobl sydd yn y set gynhwysol, felly enghraifft, pe bawn ni'n rhoi 3 yno, 1, lle 1 arall, a 2 yno. Gan gofio nad yw i'r raddfa, a wedyn mae gen i y set gynhwysol dwed yn 40 ynddo. Yn y tebygrwydd o A, fydd popeth sydd mewn A, sef 3 adio 2, sef 5. Ond wrth gwrs mae yna 2 ychwanegol hefyd, fel y do 1s, felly wedyn ni'n cael 7 allan o 40. Dangoswch hwn a gallwch ddefnyddio diagramau fen ar gyfer cwestiynau tebygolrwydd. Nawr ydym yn bwrw ymlaen i dosroniadau arwahanol. Efallech bod yn gyfarwydd ar gair arwahanol, neu beidio. Yn syml, mae'n golygu mai dim ond gwerthoedd penodol a gallant eu cymryd. Felly, er enghraifft, os ydych yn rolio dis teg, ni allwch gael 3.5, ond gallwch gael 3 neu 4. Felly mae dosroniad ar gyfer dis yn arwahanol. Tra bod ein taldra yn ddidor oherwydd ein bod ni'n ei dalgrynu i falle centimetr agosaf, gellid ei fesur yn llawer mwy cywir na hynny. Felly rydym yn ystyried yn yr achos penodol hwn ar lefel AS, dosroniad arwahanol sy'n gymharol syml, ac mae yna 3 dosroniad y byddwch chi'n cwrdd â. Yn cyntaf yw dosroniad binomial. Felly, ar gyfer dosroniad binomial, mae angen i chi wybod y nifer o ddigwyddiadau a'r tebygolrwydd y bydd digwyddiad yn digwydd.
Felly ar gyfer nodiant, byddwn yn defnyddio bod x yn bonomial, a mae gennym nifer o ddigwyddiadau n, a'r tebygolrwydd y bydd digwyddiad yn digwydd yw p. Roddir y tebygolrwydd bod rhywbeth penodol yn digwydd gan NCR, ac mae'n nodiad ar gyfer hynny, ond ni fyddaf yn ei ddefnyddio heddiw. Felly mae hyn yn lluosi a p i'r r a q i'r n minus r. Nawr mae rhaid i p adio q fod yn hafel i 1, gan fod y raddfa tebygolrwydd yn gyfanswm tebygolrwydd 1. Felly yn yr achos penodol hwnnw, mae y nifer o wahanol drefniadau gallwn ei cael, bod rhywbeth wedi digwydd nifer o weithiau, ac nad yw e wedi digwydd gweddill yr amser. Felly mae'n gymharol hawdd delio hwn mewn gwirionedd. Os ydych chi eisiau tebygolrwydd bod x yn llai na'n hafel i rif, mae angen arnoch chi ar holl tebygolrwyddau hyd at y tebygolrwydd bod x yn hafel i r, ac mae angen i chi adio nhw at ei gilydd. Nawr mae hynny'n weithrediad diflas, a'r syniad o fathemateg yw gwneud bywyd yn haws i ni yn ein hunain. Felly byddwn ni'n defnyddio table, a byddwch chi'n cael set o dable. Neu, pan byddwch chi'n dod ymlaen at bethau fel hyn, mae yna cyfrannedd Casio sy'n dda, pwy falle byddwch am ystyried, gan y bydd yn gwneud llawer o'r gwaith hwn i chi. Mae y Casio 991 EX. Mae hwnna tua 25 punt credaf, a gall gwneud yr holl waith dosraniad y bydd angen arnoch chi ar gyfer mathemateg IG neu AS, a safon uwch. Bydd yn ymwneud i chi, ond mae gennych ddau beth. Os ydych chi eisiau hwn, mae angen y PD binomial, felly PD yw y dosraniad tebygolrwydd, neu probability distribution yn Saesneg. Felly fi fy'n wedi dynodi fe gan data. A os ydych chi eisiau hyn, felly fi nawr yn edrych na tuag at y dde, bydd angen y cyda binomial. Sori, y dyca, mi flin dyca, felly a fi wedi dynodi fe gan dyca, a hwn yw y dosraniad Cronos, neu cumulative distribution yn Saesneg. Ac mae angen i chi feddwl am pa dan rydych chi eisiau. Felly nid pethau arbennig o anodd yw gwneud nid pethau arbennig o anodd yw gwneud, a ddim yn arbennig o y broblemus, ond bob amser edrych am y ddau ddarn o ddata. Mae angen i chi wybod n a p. Os nad ydych chi'n gwybod y nifer o ddigwyddiadau a tebygolrwydd y bydd y digwyddiad yn dod i fyny, mae'n debyg nad yw'n binomial. Iawn, felly y dosraniad pason, mae wedi enwi ar ôl mathemategwr clyfar iawn. Un parameter yn unig sydd gan y dosraniad pason, felly fel arfer ni'n dynodi fe gan lambda, felly mae'n hawdd ei diffinio oherwydd hyn, lle oedd gan y binomial 2 parameter. Felly dyma felly ni fel arfer yn ysgrifennu gyda'r pason. Ac ydych chi'n chwilio am bethau sy'n digwydd ar gyfradd gyson. Felly rydyn ni'n chwilio am gyfraddau cyson, ond rai sy'n digwydd yn annibynnol ac ar hap. A'r peth pwysig yw, os yw un peth yn digwydd, nid yw'n achosi i beth arall digwydd. Rhaid i chi fod yn chwilio am yr agwedd gyfradd cyson honno. Felly fel y soniwyd, yn dosraniad pason, mae ond angen i ni wybod y parameter. Y tebygolrwydd bod dosraniad pason yn cymryd gwerth penodol y tebygolrwydd bod dosraniad pason yn cymryd gwerth penodol yw i'r minus lambda, lle mae yn gysonyn Euler, sef 2.718 ac yn y blaen, wedyn ni a lambda wedyn i'r r dros r factorial. Felly r gyda y bychnod. R factorial wrth gwrs yw r llosi r minus 1, llosi a ac yn y blaen i'r holl ffordd lawr i 1. Felly, unwaith eto, byddwn yn defnyddio table neu gyfrinellau os ydym am gael tebygolrwyddau. Un peth pwysig i'w gofio yn yr achosion penodol hyn yw os ni eisiau tebygolrwydd bod x yn fwy nag r, a wedyn ydyn ni mewn dosraniadau Cronos eto. Mae bob amser yn un tynnu i ffwrdd y tebygolrwydd bod x yn llai na'n hafel i r.
oherwydd mae cyfanswm y tebygolrwydd gorfod bod yn hafel i 1. Fel arall, nid yw'n system rifau yn gweithio fel yr ydym am iddi wneud. Iawn, felly mae dosbarthiad y unffurf yn braf ac yn hawdd. Rydych chi'n adnabod dosbarthiad unffurf er enghraifft. Mae tebygolrwydd pan fyddwch chi'n rolio dis yn unffurf, oherwydd, os yw'n dis yn 10, dylai tebygolrwydd y bydd unrhyw nifer yn dod fod yn 1/6. Felly, dosbarthiad unffurf, y rifau gallwch chi gael yw 1, 2, 3, 4, 5 a 6. A tebygolrwydd y bydd pob un ohonynt yn codi yw 1/6. A fel arfer mae hynny wedi dynnu'n gan raffiau llinell bar. Y tebygolrwydd bod x yn llawn hafel i 3 yw'r rhan honno'n unig, felly y gallwn ei gwneud fel y tebygolrwydd o 1 adio 2 adio 3, neu y gallaf ei wneud mewn gwirionedd fel falle fi wedi cyfrifo yn y cornel gwylod fan hyn. Felly bydd yn 3 llosiau 1/6 sy'n rhoi fi wedyn hanner. Felly mae dosbarthiadau unffurf yn eitha syml. Ni fyddwch yn troi llawer amser yn delio nhw, ond maent yn arwain ar drai pethau diddorol. Dyma lle mae'n dod yn ddiddorol. Dyma lle mae ystadegau yn dod yn dda. Dyma lle rydych chi'n defnyddio mesur ystadegol i weld a yw rhywbeth hwnnw'n berthnasol ac yn bwysig. A felly pe bawn ni'n dweud mae gen i ddarn arian 10, a rydw i'n mynd i'w droelli 10 gwaith. Gan ei fod yn ddarn arian 10, dylai'r tebygolrwydd fod yn hafal i hanner. A'r hyn ydyn ni'n ei wneud yw sefydlu'r hyn rydyn ni'n ei alw'n y ragdybiaeth 0, bod y tebygolrwydd yn hanner. A fe wnaeth y sefydlu'r ragdybiaeth arall fod y tebygolrwydd ddim yn hanner, neu'n fwy na hanner, neu'n llai na hanner, yn dibynnu ar beth sydd gen i. Felly pe bai gen i 7 pen mewn 10 troelliad a 10 a'i beidio. Wel, yn ôl fy nghyfrannell, y tebygolrwydd bod x yn llawn yn hafel i 7 yw 0.945 3125. Felly bydd y tebygolrwydd ar gael mwy na 7 yn mynd i fod yn 1 tynnu i ffwrdd hwnna, sef 0.054 ac yn y blaen. Ac mae'n debyg y bydde hynny fe arwain i awgrymu bod fy rhan arian 10. Sori, fi'n blink, allai jyst neto. Ac mae'n debyg y bydde hynny'n fe arwain i awgrymu bod fy rhan arian yn 10. Gan y gallai ddigwydd yn fwy resymol. Felly fe bai hyn tua mwy na 5%. Rydym yn tueddu i gadw gyda H0, y ragdybiaeth 0. Felly rydym yn awgrymu bod nid oes digon o dystiolaeth i wrthod yr H0. Rhaid ni dderbyn ei bod yn debygol o fod yn arian 10. Fodd bynnag, os ydym yn cael 8 pennau, mae'n digon o dystiolaeth i wrthod H0, ond dyma lle daw'r ystadegau yn ddefnyddiol. Mae vectorau yn hawdd. Fe welwch nhw wedi ei ysgrifennu fel bob math o ffurfiau. Fe welwch nhw gyda bariau neu boldiau. Rwy'n mynd i ddefnyddio y bar ar eu pennau fan hyn. A fe welwch nhw gyda nodions gwahanol. Felly, er enghraifft, 3 dot plus 4j. Nawr, mae'n well gen i yn bresennol yn edrych yn ysgrifennu fel yr i dots a'r j's. Felly ysgrifennaf fy vector fel, felly 3, 4 fel hyn. Ac mae hynny'n syml yn golygu fy mod i'n mynd ar draws 3 a 4 i fyny, sy'n gwneud y vector 3, 4. Felly dyma fel diagram sy'n dangos beth sy'n digwydd. Wedyn y vector wedyn bydd yr arwydd d yna. Ti'n gweld? Felly mynd ar draws 3 a lan 4. Felly mae cynnig chwilio symudiad, a byddwch chi'n sylwi fy mod i wedi rhoi 7 i mewn yno, felly dyna yr arwydd o fi jyst yn dweud. Felly rydym bob amser yn defnyddio'r confensiwn, felly y rif cyntaf, mae'r nodiant i dot yn yr uchelyn x positif, a nodiant j y gyfeiriad positif y. Ac os fi eisiau mynd wedyn y ffordd arall, felly er enghraifft, os fi eisiau edrych ar y vector benodol hwn, felly os chi moyn, felly edrych ar yr un coch fyna, felly yn mynd y ffordd arall. Wedyn, bydd wedyn -3 - 4 wedyn, hwnna wedyn bydd -fi, sydd felly yn mynd y ffordd arall. Felly mae'n syml iawn. Ond y peth arall y gallwn ni wneud gyda vectorau yw darganfod hyd y vector. Unwaith eto, byddwch chi'n sylwi ar y ffordd ysgrifennaf 3, 4,
a byddwch yn sylweddoli bod Pythagoras yn rhoi hyd y vector. A byddwch yn defnyddio y nodiad modulus ar gyfer hyn. Felly dyma bydd y hyd. Felly bydd yr ail israd o 3 wedi ei sgwario plus 4 wedi ei sgwario, ac wrth gwrs bydd hwn wedyn i gyd wedyn yn rhoi 5. Felly dyna yw y maint, neu y hyd neu'r modulus, y modulus y vector. Bydd yn rhoi ongl i mi ar ongl honno, felly os chi'n gweld yr alpha fyna, felly wedyn nid oes os wir pa symbol, ond fi wedi gael fy'n alpha. Felly yr ongl gweithredu os hoffech. Felly y tan o pwy wedyn bydd gorfod bod yn 4 dros 3. Ac felly, cawn wedyn bod yr ongl, felly os chi'n cymryd yr arc tan wedyn, byddwch chi'n cael bod yr ongl wedyn 53.1 gradd, 1 lle degol. Felly nid yn union, ond byddai'n gwneud y tro. Felly mae vectorau yn gymharol syml a gallwn eu defnyddio mewn pob math o ffurfiau. Ond nid ydyn nhw'n anodd. Ni wnaethwch lawer gyda nhw mewn tygau, gan mae'r unig amser y gwnaethwch eu cyfarfod mewn tygau fyddai mewn trawsfudiadau, felly hynny yw wedi symud pwynt, ond nid ydyd yn darnau caled o fathemateg. Gallwch chi cael i weithio os ydych chi am adio 2 vector gyda'i gilydd, felly hwnna ddim yn problem. Felly er enghraifft, bydd 1, 2 plus 3 minus 5 gorfod rhoi 4 minus 3, oherwydd bod 1 adio 3 yw 4 a 2 tynnu ffwrdd 5 yw minus 3. A felly gallwch gymhwyso'r pethau hynny mwyn i mi gael grym sy'n gweithio yno. Nid yw grymoedd yn broblem chwaith, a byddem yn siarad am grymoedd eto mewn eiliad. Cynemateg. Felly dyma'ch system cyflymiad cyson, eich system swfateg. Felly mae'n debyg eich bod wedi cwrdd â nhw fel x uvat, felly fel bydd yn cael ei weld mewn ffiseg, ond bydd mathemategwyr yn tueddu i ddefnyddio s, oherwydd mae s yw'r lladin ar gyfer pellter, sef spatium. Mae ffisegwyr yn defnyddio x, ond byddai mathemategwyr yn dadlau bod hynny ond yn golygu gallwch chi fynd yn y gyfeiriad x, os ydych chi'n defnyddio x uvat, Ac wrth gwrs, gan eich bod chi'n cael pethau sy'n mynd yn vertigol i fyny, rydych chi'n cael pethau sy'n mynd mewn pob math o ongl gwahanol, fel y byddwch chi'n cwrdd yn nes ymlaen mewn gwaith y taflegryn. Felly nid ydyn yn dueddol o ddefnyddio hynny. Mae'r cwestiynau cyflwyniad cyson yn debyg iawn i ffiseg, gafod ganddyn nhw'r un syniad o v yn hafel i u plus a t, neu chi hafel s yn hafel i u t plus hanner a t sgwar, v sgwar yn hafel i u sgwar plus 2 a s, ac yn y blaen. Felly fformulau gymharol hawdd i ddelio â. Maen nhw'n dod o'r syniad o raddiant, ond ydych chi'n gweithio i mewn i cyfraddau newid. Felly mae gennych chi bethau fel cyflymder yw'r cyfradd newid pellter mewn berthynas ag amser, felly sy'n gofyn am calculus. Cyflymiad yw'r cyfradd newid cyflymder, mewn berthynas ag amser, felly oedd hwnna'n cyflymiad yw'r cyfradd newid cyflymder. Ond mae hefyd yr aldyfferiad o bellter, felly mae cyflymiad hefyd yr aldyfferiad o bellter. Felly rydych chi'n dod â llawer o galclws i mewn, p'un ydych chi'n ei ddisgrifio fel galclws Newtonaeth. Mae'r mwyafrif ohonom yn defnyddio reol Wallace i ddefnyddio differi, felly integri ar wynebydd o dan y clwmynnau. Felly os oes gennym graff cyflymder amser, ac ydym yn delio â systemau cyflymau cyson, yn yr ardal o dditanno yw'r pellter y deithiwr, wedi pwynt yna mas wedyn gyda S. Yma rydyn ni'n dod i'r rymoedd a deddfau Newton. Lle maent yn gymharol syml, deddfau Newton, y prif un y mae gennym diddordeb mawr ynddo yw beth galwa y mwyafrif o bobl ail deddf Newton. Lle caiff ei ddynodi fel N-L, fan hyn, felly yn Saesneg tewyd y Newton's second law. A hwn yw grym yn hafel i math lluosi a cyflymiad. Mae yna rai eraill sy'n deddfau damcaniaethol, enghraifft bydd corff yn aros yn gorffwys oni bai bod grym yn gwrthodi arno. Os oes gennych rhywbeth yn eistedd ar y ddesg, ni fydd yn gwneud unrhyw beth nes i chi wneud rhywbeth iddo. Ar y cyfan mae'n analluog i symud ei hun,
Ond y prif peth mae gen yn dod ynddo yw rhywbeth fel grym yn hafel i mas llosi a cyflymiad. Felly, enghraifft, os oes gen i fas o 10 kg, a mae yna 2 rym yn gweithredu arno. Felly mae gen i jyst diagram fach fan hyn. Felly chi'n gweld y diagram i'r chwithr dde, y rai llorweddol. A mae'n dda cofio bod gybob amser yn cael ei ddefnyddio fel 9.8 metr reiliad sgwar. Rydyn ni'n defnyddio 9.8 oherwydd mae'n digwydd canslo'n braf gyda phethau eraill, ond dyddio mathemategwyr G fel 9.8. Felly os wedyn fod gennym rym yn gweithredu yn y ffordd honno, felly 4 Newton, dyma un G, a felly dyma y 4 Newton, ac un yn gweithredu y ffordd arall i'r dde wedyn y 6 Newton. Ac un arall, a byddaf yn rhoi fector i mewn yma, chofio sut y gwnaethon ddefnyddio ffactorau yn gynharach, felly cael hwn fi'n meddwl yr un, chi'n gweld yr un hon yn gweithredu ar 45 gradd, felly uwchben y 6 Newton. Hwn wedyn bydd y fector wedyn 1, 1, felly 1 i fyny ac 1 ar draws. Felly dyna beth mae'n meddwl gan cofiwch yn gynharach, fel y fideo sgwennu fectorau. Felly bydd cyfanswm fygrymoedd sy'n gweithredu ar y cyfan, yn 6 plus 1 i'r cyfeiriad ymlaen, tynnu i ffwrdd 4, felly hwnna'n gweithio ar hyd y cyfeiriad ymlaen, Os oes ganddo fas o 10 kg, nid yw'r grym 1 Newton sy'n gweithredu i fyny yn mynd i'w symud ein mas llawer, felly yr hyn y byddaf yn ei gael yw cyflymiad yn y cyfeiriad hwn, Felly, rwy'n credu bod gen i rym o 3 Newton yn gweithredu ymlaen. Mae gen i rym o 1 Newton yn actio i fyny. Ond hefyd bydd y cyflymiad yn y cyfeiriad tuag at y dde. A felly beth sydd gen i yw, mae gen i 3 yn hafal i 10 llosi a A. Ac mae'n amlwg wedyn bod A wedyn yn gorfod bod yn 30 metr reiliad sgwar. Felly syniad y syml iawn, a diagramau syml iawn. Sylwch ysgrifennaeth 10 G, oherwydd dyma beth byddwn fel arfer yn wneud pan fyddaf yn gwella chydig yn y pwnc a symud ymlaen i edweithio normal. A mae felly y ddau grymoedd yna, yr aif vertigol yn edrych i fyny ac a lawr, felly mae gennym R adio 1 yn hafal i 10 G, felly R yw y grymadwaith, a wedyn yr ofaliad fi newydd roi lawr fan hyn, mae hwn am fy mod y grym yn mynd i lawr, Felly mae R wedyn yn hafal i 10 G minus 1. Felly daw ffrithiant i mewn, ond nid yw hynny i gael ei drafod tan nes ymlaen. Felly, fel y soniwyd, y cyfan roedd nes i wneud oedd roi syniad i chi o'r math o bethau byddwch chi'n cwrdd â mewn mathemateg gymhwysol. Os oes gennych unrhyw gwestiynau, bydd eglurhadau ar y ffordd a bydd tyfynnu gwaith cysylltiedig ar rhain. Ac os byddwch yn anfon e-bost atom, byddwn nhw'n cymryd yr amser i ymateb i chi. Dwi'n mynd yn dda i chi yn eich astudiaethau. Mae'r rhain yn gyfleoedd i ddatblygu eich meddwl mathemategol, datblygu eich rhesymu a chrysymeg, a chofio, gan gofio fy mod o fwy o died tuag at maths, mathemateg yw brenhines y gwyddorau. Heb fathemateg, ni fydd y gwyddoniaeth yn bodoli.